Haimena du misui yibe Christmas pau chang gai lamui lei, recha gai lamui lei. Zai namai Christmas peting wangchang dibe luigum ze, i ne nguaki samai neibe sambam kat zene, Christmas gu sui hegei tenaibe kacheube lam ge kecheîne nguaki samai ne lei. Namai Christmas rasam rang mak makbe suage anui English ne raw teibe chui ge, Christmas kacheube ge sambe gene raube luage Xmas raube ze tei lei. Chige anui mâ ning ma, ning mau, ning keda kai ma nang ziegene i mâ ka rang gai ne lei. Pelama X ze English gu kuâ gene Xmas kia ma rabe lei chize. Au tew lu bei ze X rabe ze Greek me kuâ chi letter gu X capital letter ne chi letter rabe kau lei chize. English gu X ma lei. Chidaze Greek me kuâ ne chi letter, capital letter ne ra lu mas rabe ze, chi gene Christmas pa ta, chi gene Christ pa ta, chi gene Christian du pa ta lei. Chigum ze, namai, anui ne X luigum, ngau patbe ze X hangge lu lei kane chize X mak ze chi lei. Chine Christmas, X, kelua mas rabe lu su du, ube gane Christmas ku ra de lei. Christmas ku mak kelang ne Xmas ku di sa chize mau de lei. Kane Christmas ku ra lei. Chize Christmas gu rausangbe keduibe gene rabe ge Greek language teibe lei. Chize English gu X ma lei kacheube ze anui sie lu ze tei mi tei ke lei, seube ze, raichube pelam rang lamui. Nai nai namai, kedeiperei pezat leine ne Christmas acheube ze kangi de lei. Ze hera du chî mak lei ze Christmas decoration tew lu ze, penui ki ramme keru lu ze Christmas tew de lei. Hera du chîme lei ze tew de lei. Zai hename lei ze penui sui, kechîngme lei ze penui sui. Heuze rehei leine, tingkum hei leine, pehik leine, aimena ne mesuibe aize, daikau ba ne wang laube ze. Tinggîm gene kedeipereime leine hangge, Joy to the world kacheube kedeirei leine hangge desibe mesuibe pungkeu lei kacheube sang, herasam ring ze. Aimena hangge mesuibe sang chang la lei, mesuibe gu kela pei wangbe chang la lei. Aseube dege, nnum makme changbe penui dage penui suibe tingkai rui tau. Nnum lume anui anui sui ri, sui i run rai. Kacheube ze Christmas ting ge ze, aigum ze pa lei kacheube ze, i raine ze rang ai lei. Zai Christmas ting ge Christmas card peibe, Christmas carol gu heleutewbe, Christmas tingbang poichube, Christmas kela peibe, zai Christmas leutewbe, teseu ketew kesak ibe tew ze sak ze hemi bambe leine ze, aize, anui mesuibe, peting wang de lei ze peting ziene mesuibe rune mak ze. Anui dage desibe, hegei tenaibe, melung kezeube rabe, ngau chang lube, lutau lube ziegene, mesuibe lei kacheube ze anui chie ke lei. Mary nai Joseph ne, penai du ze, hezi rau ra hangge, penui sie luigum ze, Davidbe ki duime leine ne, Bethlehem tat lu ze, hezi rau ra lei ze seube luage, Joseph ze, i de lei, tat mak ta ke lei, Mary gau nang ga pungchi da zeu ze, rang lei. Kane, Mary ne rang ze, Luk pro kat gu bedum 30 ge rang ai lei. Hing se lau ze tinggîm angelpeu ne Mary ge dage rang ai. Dadege Mary le ne, hing se lau ze rang ai la de lau, ku ta tew bei ze hing ra lau ze, nirum ze, de Joseph tu rang ai bei ze, penai kehingbe ga lei, penai tatbe pui ga ze langchum ne tat kai lei. Penai Nazareth gene Bethlehem wangchang ze mile 75 ze penai pi ne langchum ne tat kai ze tat wang kai. Wangchang aibe luage penai zei rabe bam ga, bamai rabe bam ga, mâ du tat kai rabe bam ga di ze penai kau ga bambe luage Gabriel nai Sarah zeube pui penai hangna, azangki hangna chipau nai chipaî ne, mâ sua ra ga de lei, nchunai ne nangnai bam bam kethai ra de lei ze, ketumki biangchi le lu de, chige mai ne, pau ne, namai nu ze ne zei du lau ze, rang ai ze penai zei de lei kacheu lei. Acheu ze, lungkeu ga kaine ge, Jisu ngie ne Jisu lui pezu ze, Mary le hang du, Joseph hang du, ndane ngau babe luigum ze, ngau ze, pezu familiar tew sang ze ngau pa kai lei ze lei. Ngipoine kechida, pelui kechidabe hang ngau pa mak lei, ngau babe luigum ze ngau pa lei kacheu lei. Pelame Hera anui dage ndane bam, bam dibe dege, Jisu lungkeu ga, pe luage, ngau a pe luage pezu ze, mâ du kechida su mak ze, ngau bambe luigum ze ngau pa la leu lei kacheu lei. Apau gu lungkeu rabe, lungwang rabe gu announcement aize, rang ai dibe, kedeiperei leine hangge desibe, hegei tenaibe wang ra lei ze, rang ai dibe gu, sam yibe aize namai, anui lu ai lube ziegene, mesui yi ze, Hera zu tua ze, anui kai ni lei. Kane, nang ne Christmas lua dai kime tew lu bam le su, ketum dai kime, kebang dai kime tew chat lu ze bam le su, nang poibe dai kime kai lu bam le su, Jisu gu hegei tenaibe namai Christmas ge pungwangbe ze, nang lu ai lu mak sa, nang gu Christmas expenditure plan dai kime ge bam le su, nang dage, zai nang hangge mâ du, i rabe, gi rabe ga lei kaseube ze, anui chi ai ke. Zai aipau de sibe, hegei tenaibe gu sam kibe, aize, ziemmena leine hang, pezat leine hang, pungkeube kau lei. Aseube dege, tinggîm angelme ne, ngi ne lungwang gu lei ze, lungkeu la de lei ze, pau aibe luage, angelpeu hangkat ne chize sam pau ai lei. Bethlehem ge lungkeu la de lei ze pau ai lei. Pau aibe runne ne wangchang ta di ze, tinggîm baudime angelme baudime ne, Tingwang zu ketuabe gu, joy to the world, ketuabe gu heleu tew ze, penui Tingwang ngeudibe ndu ze, heleu tew tat ti lei. Hangkat pau aibe ne penui lung wangchang ta di ze, tinggîm baudime wang ze, Tingwang zu ketuabe pau di lei, kacheu lei. Aipau Christmas celebration aize Bethlehem ge lungkeubeibe ziegene namai anui celebrate tew ra mak lei. Kane a lungge, nang lungge, anai lungge lung ai beibe ziegene anui lei ze Christmas kahengime chang ra lei. Bethlehem ge lung ai beibe ziegene mak ze, anai lungge lung lube ziegene, anai zu lung ai lube ziegene Christmas tew lume chang ra de lei kacheube ze, i, aimena zu kia mai lei. Zai, rasam ge, Isaiah 9 gu 6, 7 ge rang lei. Aipaume napoine lungkeu gu lei, ’mpeumi napoine lungkeu gu lei. Zai, karezieme leine pe dage sau tak gu lei. Pe zi ze ning dau lakbe, ketei gai chibe peu, Hera pengêudibe peu, zai petun makbe peu, zai hegei tenaibe heguang ze ku gu lei. Pe dage ngeu lume leine, pechu lu lume leine, milung ge hegei tenaibe ning kareube dadibe bam lei. Chigum ze, namai, pe dage, zai pechu ’nnum ai lume, pe gu hegei tenaibe anui lungge lu ai lu zene, Christmas aize anui hangge, i kakesangbe tingmik, mesuibe rongbe i kandibe tingmik chang gu lei. Kane, anui pechu lu ai mak ze, Bethlehem ge lung ai beibe gu zi runne tei lu ze Christmas tew la leu sa, anui dage mesui leu du i pui ma. Mi dage meran du chi pe ngam la, zai Christmas tew loi lube chai ne du, Christmas gu suigut ze ga di ze, ’nggi kahegei mei, tewsa kakezet mei, kechu mei ze, pezat pezat ze kemak ramme anui lung tat di gu lei. Kane, lungsing gene Christmas gu gut ze anui dage Hera zu lu tau lube gu chang di zai ane, anui suibe ne pui ze, ’nchumai namai lei ze, pa tingkum lui tingnai ne Christmas lung ze anui lung di gu lei. Chidaze, Christmas tewbe ze, Christmas ge pungwang aibe, Hera gu desibe kela, hegei tenaibe kela pungwang aibe ze, a lungge, nang lungge, anui lu ai lu ze, Christmas tew mi ze tew ze, Hera ngeudibe ndu lube chang ke lei, kaseube ze, kia mai lei, anui, ’nda Bethlehem ge lung ai lube ziegene, ’nda chi kaningme tewbeibe ziegene, ’nda meramme tewbeibe ziegene, meramme Christmas tewbe ze, Christianme sie de leibe ziegene tew mak ze, anai lungge lu ai lube ziegene, tew lube chang ke lei. Chidaze, Christmas ge pungkeu aibe, desibe, hegei tenaibe gu kela mi kau hung gai ze, pe na Jisu Khrista pa pum sing tew ze, meipum tew ze wang ai ze, pungkeu dibe, pei dibe kela ai ze, nang lei ze, i lei ze, lu lu ke lei, lu lu ze mesuibe, ga dai mak ze, petun mak ze mesuibe ne pui ze, namai Christmas gene, anui mâ ki kedi kedi ze, Hera ngeudibe tew lu ke lei. Nalame ge, John 16 gu 33 ge rang ai lei. I nangnui dage apau ze rang ai lei. Nang dage hegei tenai bam ra, zai kedeiperei kahereube dai kime dau bam leu du, nang lung hegei tenai ze bam ra hangge I ne kedeiperei zu dui ai de lei, kacheu lei. Chidaze, namai Christmas gu hegei tenaibe lu lu daze, kahereube ga de lei, tewnuibe ga de lei, pelakbe lakbe ga de lei, mesuisiabe ga de lei, kahapbe ga de lei, seu mu lei. Dau bam mu lei, kane chi dau bam leu du, nang ranchi ze, chine nang chu tum lu ze, nang lung ntha ze, Tingwang dage nang gu kaheguibe bam ze sau ta di ze, lungdibe gu ringting du ze, Christmas gu hegei tenaibe lu tau lube kacheu lei. Chidaze Christmas gu hegei tenaibe, nang I lu tau kam ze, mesui ze Hera ngeudibe ndu lube tew ke lei, kacheube ze. Haimena zu kia mai lei, haimena Christmas tew mi ze Hera ngeudibe lu tau lu, Hera gu desibe lu tau lu ze, anui Hera ngeudibe ndu ke lei ze rang mai lei. Aigene kau mai.